jousen. Pakai phat jeh in. Hamla len khut ana be piu tia. What we will be will depend on what we do today. Jinga ipi hi diu hi tuna i thilbol u hin asuhlang ding ahi. I sumil lou diu chu keima sang hon jong seitan. Pathen phattheiboh i chan dan u hi i gam toupha u hi veu te. Thinglhang behseh jong hilou. Phaicham behseh jong hilou. Tui asoh teng jongle eitoh kha lou. Mun achim jongle eitoh kha lou. Lhang nomtah a Pathen in eikoi u hichun Pathen thangvah hen. Hiche toupha na mun u hi chu min adeichat ahi. Hiche i gam u hi chu min adeichat ahi. Hiche i gam u hi eiho dinga chu i hinnau hin. Hiche i gam u hi eiho dinga hi i identity u ahi. Hiche a chu tunia hi gam huh dinga hi i kipehdoh u hin. Hiche gam hi thi chan gei i huh diu ahi ti hi tuna i seidoh u ahi. Tunin keima masanga pat na seitan, gam umlou a chu gam tum kivaihomna um theilou ahi. Tunin kivaihomna tum i thum uvin, gam tum chu i nei diu ahile koi gam hi ding ham ti hi thudoh lenpen ahi. Haosa ho gam hi ding ham, mipi gam hi ding ham. Tunin Pastor pan jong ahin seitan, Kangchup lhang khu akhopi ho gam hipon, nam gam ahi ti. Hijeh a chu, i lungput pau asei banga chu, i lungput u hi amasapen a akikhelna ding hi, i gam hi mipi jousen kei gam ahi ti i sei thei teng le hiche gam chu i huh jou diu ahi. Achuti lou ahile, i losam diu ahi ti i seidoh u ahi. Abanin, gal in nei tauvin. Gal dinmun a i um tauvin. I strategy u chu ipi ham itile defensive role in i la uvin ahi. Kiven ding pa hi. Min ei bulu ding, ei kiven ven jing ding pa hi ina bu, ina chepi uvin. Tunin, i gam jong i kiven nauva, i vengdoh thou nauve, i vendoh lou tamtah um e. Ahivangin, gal dinmun a um tah jeh uva hi, athupi hi, jo ding pa hi thupi. Hiche gal hi i jo lou uva ahile, tunia ka naonu kisuse, kijep lih, lungsetna beihel a kithat hi kiche jom ding ahi. Hung che jom peh ding ahi. Ama nathoh nau hi masa hin, achai nailou ding ahi. Hiche a chu hiche gal hi jo lou a khoh ahi. Jo teitei ding angai ahi. Jo teitei na dinga chu, tunia hi i tohgon u khel phat ahitai. Tunin, atao ho chengcheng jong hi, jona dinga tao hi jiuvin, eiho jouse, Pathen in eiumpi uvin tin, nachung cheh uva kipa thu isei uvin ahi. Achutile, kei hi historian kahin, history a khun gal kisatna akiha simin. Akiveng jing ho, gal ajo lam kahepon ahi. Abulu hon gal jo ahi. Hiche a chu kiven phat i umsah diu, bulu phat jong i umsah diu ahi. Achuti lou ahile, tuna i thi pau hi thi jom jom jeng diu ahi. Hiche a chu tunin, volunteer hin, nam sepai ho hin, nadop ngal, nadop ngal uva le, mipi hinna dinga dop diu ahi. Gam venna dinga dop diu. Hiche dinga chu eihon jong i gal sat dan u hi i khel phat u tai ti chu kaseidoh nom ahi. Tunin, i nam mipi uvin, i gelkhoh diu pen hi thil dang hilou ding, jo ding pa bou i gelkhoh diu ahi. I kichat ding pen u thil dang hipon, jo lal ding pa bou i kichat diu ahi. Hiche dinga chu, i kigot u ngai e. I pu i pa teuvin, agam len nau gam, asakap nau gam a chu ipi jeh a eiho i kithat u ham? Tuna hiche agam lenna gam, asakapna gam chu i huh jou lou uva le, i tu chateu jong hilai muna chu gam leng lou diu, sa kap lou diu. Hiche muna chu hung kithat kit diu ahi. Hiche a chu hiche mun chu alou thei lou a, i huh teitei u ngai ahi. Amahon gal eiphon khum uvin, i kimaitopi diu ahi. I kisatpi diu. Chutah teng le i jo teitei diu ahi. They declare war on us. We will have to face them. We must fight them. And we have to defeat them. Hichuti lou a le future um lou hi. Tunin nu nao chapang abit ding hi thal choi hon adei ahin, mipin idei uvin, CSO in idei uvin, ahivangin hiche ibit diu chu athupi nai. Ahivanga hiche sanga thupi jo chu ipi ham tile, i future hi thupi, i khonung diu hi thupi. Bit sese jeh a chu Indian Army in jong eivenbit thei u hi. Iti chan eivenbit diu ham? I khonung diu chu akicheh lou a le. Hiche a chu, our safety is important. But what is far more important is our future. Hiche future chu hiche gal ijo lou a le inei lou hi. Hiche a chu hiche gal hi ijo teitei diu hi. Hiche jona ding chun, anjona seitan, Pathen lungset in media war jong eihon upper hand inei uvin. Muntina miho jousen itih nau, chuti teng le ithoh genthei nau eihetpi uvin. Inam sunga nu le pa nahon nahet lou khangdong tamtah hin media war, Twitter warrior, social media warriors aum uvin, amahon nasatah a eifight piu hin amaho jouse chun kipa thu isei uvin ahi. Chuti lhon a chu kasei be nom chu thil kipan hi Pathen pat ahi. Pathen in apat ahin, Pathen in eipui jom diu, achaichan gei eipui diu hi Pathen thangvah ahi. Thilsoh jouse hi veuvin, Pathen khut alut nin ahi. Achuti lou a le tuna hi ithi gam diu tai. Min meichang kajuh banga ajuhsahna muna chu iti ikhah thei lou ham? Hichu Pathen khut lut ahi. Achuti ahile, Pathen in eiho dinga tohgon anei katina nom chu ipi ham tile, hiche gal hi um hile, hi gal sanga tamjo thi ding lou le aiya khangdong tamtah um ta. Hiche gal hi um hile, ikivaihom nau jong achabai ding ahitan ahi. Eiho le eiho kithatto dinga i um u hin, Pathen in chu deilou jeh a chu suhtona dinga chu eibolpiu hi Pathen thangvah hen. Rom bung 8 chang 28 na, ama ngailu, ama mina kikou ho dingin, ijakai thil aphalam in asohsah e. Tunin, sase pou te. Athi ho hi Mosi thi poi ti het jing u te. Amaho thisan hin, eiho chamlhatna sem ding ahi. Tunin, Pathen khut alut ne kati na ipi ham tile, haosa tamtah in, agam hi, mipi gam hi tahen tin aphongdoh pan thei tauvin, amaho jin Pathen thangvah uvin ahi. Hiche chu ahi separate administration kipatna chu. Separate administration mu tin, mipi gam hi hile hoilai chu ipi imu lou um ding ham? Hijeh chu, kipa chu thil thupi ahi. Achuti teng le, ina sumil lou diu chu, hetthei tah a ikisatpi ho hi, meijei ho chu. Ehsan ho hi. Kona tildoh ham ti pa hi, hetchet jep a kini hi. Achea chu, tunin Kuki Inpi planning group jong ahung tan, ajat jat hung umin, achi tabang banga chu galsat jong hi planning group khat inei u ngai in ahi. Ajeh chu front line langa idin uva, anung langa pat a khat in eikhat thei ti jong hi sumil pou te. Achuti le kigot dan pa hi, lungthim them tah a kigot lou le, gal ilal kha diu ahi. Hichea chu, kona tildoh a, kona bolsah ham ti pa jong het angai je. Chulanga kimaitopi chung chun ahi. Achuti teng le, achaina kasei nom chu, ipu ipa teuvin, the never say die Kuki spirit. Kalal tai, kachol tai ti lungchang ana nei pouvin ipu ipa teuvin. Tuni hiche lungchang chu ichepi jong uva le gal ijo diu ahi. Iphat lou nau hi, meichang chomkhat, meithal chomkhat agin lou a le itao nau adang in, meithal chomkhat hung gin lou a le, ipotna nau jong adang in, hiche chu gal toh te hoilou ding ahi. Ging hen lang ging lou hile gal dinmun um ahi ti heu tin, kigotna pa ilhahsam sah lou diu ahi. Ka achaina dingin, gal hi war on economy jong ahi ti sumil pou te. Ipi jeh a Moreh khu, lampi a che thei talou chu, kipolut tho ham chunga, ajeh um ahi. Government plan ho tamtah umin, Southeast Asian country langa government tohgon tamtah umin, ivangphat nau chu Moreh itoupha u ahi. Pathen in Naga gal in Moreh khopi eisuhtheng peh uvin eihon ilo uvin. Tua jong hi Moreh khopi eisuhtheng peh kit uvin. Hiche khopi khu hatah a iven u ngai jin ahi. A boundary dang dang hi iven u tabang bang a hiche khu iven diu ahi. Ipi jeh a Jiribam khu alo kit u ham amahon. Thuguh um ahi. Thil thum um in, Jiribam itoupha uva, phaisung itoupha uva, hiche chu phaisung a isuhtheng diu tai. Jiribam phatah a itoupha uva, Imphal khopi itoupha uva, Moreh itoupha uva le, amaho jouse hi, eiho noi hiding ahi ti hi amaho tohgon ahi. Ajeh chu leiset hi economy hi. Na inchen a kisuh teng le thil dang jouse kisuh. Na inchen a kisuh teng le, na damtheina, na lekha simna, dang dang kisuh ahi. Hiche a chu amahon hiche economy hi jo ding, hiche economy hi control bol ding, chujou tah teng le, adang sese noiya koi ding tiu ahi. Hiche a chu tunin, tohgon sem utin, iti chanpi defensive role kichep diu ham. It's high time. Eihon jong bulu phat. Amahon jao le lunghang min tin. Ikiven lai seva, iti jongle ihin jou lou diu ahi ti chu isei doh u tin. Pathen in hiche gal hi kei gal ahi ti bang ahin, ama gal hi jom jing hen lang. Ijo diu le loupina ama chang hen. Pathen in phatthei boh tauhen.